Achipa takina punllakuna. Iglesia Evangélica Achipacha tukuy kay Chimborazo markapi kawsak wawkikuna y panikunata kay sumak hatun tantanakuyman convidankapak shamunchik. Chay sumak tantanakuyka ima tantanakuy kanka? 19 kutin rurashka Encuentro Nacional de Miembros Achikpacha. Chay sumak tantanakuyka may llaktapipi kanka? Amolán Poroquis, Parroquia Cacha, Cantón Riobamba, kay Chimborazo markapi. Ima punlla, ima killa, ima watapita kanka? Sábado 24 de agosto manta, martes 27 kama, kay 2013 watapi. Chay sumak tantanakuymanmi Cachamanta tukuy iglesia kunatami convidanchik. Huaxi, Cachatón, Pucaraquinchi, Obraje, Puselic, Panadero, Limapamba, Quiera Cuatro Esquina, Gaubú, Cruzada Huariquís, Rayo Loma, San Jaloma, Chihuiquís, Cochaloma, Murugallo, Verdepamba, Machángara, Chilpalá, Yaroquís y tukuy kay Villa Ocupi tiyak iglesia kuna. Tukuy asociación kunatapish convidanchik. Punín, Flores, Licto, San Juan, Santiago de Quito, Colta, Guamote, Tixán, Pongalá y Cham. Diospaj shimita willak wawkikunaka kaykunami: Doctor Basilio Marán, Pastor Evangelista Nicolás Huambo, Pastor Julio Guamán, Pastor Mariano Yomiseba, Pastor Baltasar Paucar y Pastor Joaquín Yucaycha. Sábado 24 de agosto, Sisica, Kashnashinami Kallaringa. Programa General de Inauguración. Inauguración del evento Asociación de Cacha y Composier. Concierto de bandas del pueblo. Domingo 25 de agosto, Taka, Tiangami, presentación de coro. Shinallati, concierto de Chimbus, Bajacunapi, Pingucunapi, Tocaspa, Cornetapi, Bocenerocuna, Sumac, Chay Chishipika. Lunes 26, Taka, Tiangami, concurso de coro, concierto de solistas, kay solistakuna, Asitembay, Maritza, Visión, Lazo, Shinallati, Ministerio de Alabanza, Renovación. Martes 27 de agosto, Taka, Tiangami, concurso de coros finalista, concierto de coros, Hijas de Sión, Oh Señor, tú eres mi luz. Osu Jerusalén, Getsemaní, San Carlos Alto, Achikpacha. Sumak tantanakuytaka kay wawkikunawan tantanakushpami rurakunchik. Amolaco Chaloma, Quito, Santa Isabel, Iglesia Achikchapacha, La Guavio, Oriente llaktamanta, Joya de los Hachas, Guayaquilmanta, Venezuelamanta, Colombiamanta, Españamanta y Estados Unidos llaktamanta. Chay llaktamanta maytati chamuna kanka. Quitomanta, Villa llaktamanta shamushpaka, Cooperativa Shaykachata hapishpa, Amolaco Luquisman chayamunkallami. Guayaquilmanta, Colta llaktamanta shamushpaka, Cooperativa 2 de Agosto hapishpa, kay llaktamanka chayamunallami. Orquesta Los Andes, kallarimanta tukuringakama, kay sumak tantanakuypika compañakunkami. Vacación o samarina punllakuna kashkamanta, pukllaykunapish chishi horas pachakunapika cada punllami tiyan. Shinashpaka tukuykunata.